sukulu wa imwana wa Masii Boys. Nyũmbanĩ ya kũkoma nĩyavikĩĩa kwĩthĩwa yĩivuthwa nĩ mwaki nĩ maũvoo ala maĩkĩĩthw'a nĩ komanda wa kũkitana na mbanga sya mwaki kuma kauntinĩ ya Masakũ, Francis Nzioki, na ũla waweta kana no amanyĩw'a anini ala metĩtwe sukulu ĩvindanĩ yĩĩ syana ivikĩĩe kwĩthĩwa syĩivinga masukulu. Aineena nĩwaweta kana ĩngĩ vai mũmanyĩw'a ũnavikĩĩa kwĩthĩwa aikwata maũmĩsye nthĩnĩ wa mbanga ĩsu ĩla yavikĩĩa kwĩthĩwa yĩivutha nyũmba ĩmwe ya sukulu ũũ wa imwana wa Masii Boys ya kũkoma. Kũvĩtũka nĩ nĩtakwata simũ yumĩte Masii, na ndyĩkalanga nasyo nakũnĩwa nĩ mũnene wakwa, ambĩa kana Masii Boys ve ndomu yĩna mwaki. Nĩ na, nũndũ nĩ na anake o makwa kũu wĩanĩ. Nĩtwalika ngalĩnĩ kwa mĩtũkĩ na twasemba. Twoka twavika nĩtweethĩa athũkũmi ma sukulu vamwe na ene nthĩ kuma vaa soko o maendee na kũvosya mwaki. Nĩtwakwatanĩe namo na twavosya mwaki. Kĩla twavika nĩtweethĩa dorm yĩtawa Nyati na ĩngĩ yĩtawa Dove nikwatanĩtw'e syakĩtwe vandũ vamwe na nĩsikwatĩte mwaki syonthe vyũ. Wanangĩko ũla weethĩwa vava nĩ ve store yĩ ũtee na yĩũtw'ĩkana yĩkĩtwe mĩto na ĩkekĩwa o masandũkũ ma syana na itanda sya syũma, ĩndĩ mĩto nĩyavya vyũ na masandũkũ syĩndũ ila sya syana syĩ nthĩnĩ vyũ nĩsyathela. Na ĩndĩ ĩ kĩala nĩkyalika kyu kya store, kũla kũngĩ syala inalika ateo o vaa koridonĩ ya ũthi nthĩnĩ wa idomu, nũndũ idomu sikũya mbeanganĩ vakuvĩ o mũnango. Vai mũndũ ũtaũmĩa mbanganĩ ĩno, kĩla mũndũ wethee safe, nũndũ vetialĩtwe syana nini vaa sukulu, kwoou vai mũndũ ũnaũmĩa. Yu nũndũ no ĩndĩ twamina kũvosya mwaki, nĩ ndiĩ nĩnamba onana na mwalimũ ũla e duty kana o ũla in charge wa maũndũ ma myaki wa sukulu, akandavya nĩ kyaũ kyaendeea nĩ kenda ndũmwĩthĩe nĩakwata mwaki. Yu ũndũ ũsu nĩw'o twenda ũkwata oyu. Lakini mwaki ĩtavosye vyũ, yu vai mwaki wĩvo na syũki.